Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa fil mala'il a'la ila yaumiddin. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, "In kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullah." Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Al mar'u ma'a man ahab." Wa qala ba'du salihin lil Imam lil Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi, "Fama min khuluqin fil bariyatil mahmud illa wa huwa mutalaqqan an zainil wujud." Alhamdulillah wa syukur. Di pagi siang hari ini sama-sama masih diberi Allah umur dan kesehatan. Ditambah anugerah Allah, ditakdirakan Allah, didudukakan Allah di dalam majlis mulia, yaitu majlisnya Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang mana apabila dibaca salawat di majlis itu, maka majlis itu mulia dan berberkah. Karena kita yakin seluruh alam dan isi-isinya ini adalah milik ampun Rasulullah, nang Allah peruntukakan untuk Nabi Muhammad. Innallahal qasim wa ana mu'ti. Allah tukang bari, Nabi Muhammad itu nang tukang bagi-bagiakan di alam semesta ini nih. Saka kada Nabi Muhammad, Tuhan kada kepengen menampaiakan zat wajibul wujud nang sidin laisa kamislihi syai'un. Allah menampaiakan zat sidin nang kada seumpama sesuatu apa jua pun, menampaiakannya melewat junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fal kullu minhu fil haqiqati mubtada. A'ni bidzalika nura man sadal wara wa zakad anasiruhu syarifatu mahtida. Kita bersyukur lawan Allah atas karunia anugerah Allah, kehendak Allah, tulisan Allah, dan takdir Allah. Yang mana kita dijadiakan Allah adalah umat Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudahan kita diakui Nabi kita ni umat sidin. Mudahan dapat syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena ini bertepatan bulan Rabiul Awal. Yang mana bulan Rabiul Awal adalah bulan yang dilahirakan semulia-mulia utusan Allah, semulia-mulia makhluk Allah, afdalu alal itlaq, Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Untung kita baisi nabi semulia-mulia nabi. Hah? Kada pernah meminta lawan Allah jadi umat Nabi Muhammad. Tuhan mentakdirakan kita berataan dijadikan Allah umat Nabi Muhammad. Mudahan hidup tetap dalam umat Nabi Muhammad, mati pun dalam keadaan husnul khotimah dalam umat Nabi Muhammad. Berkat majlis ya Allah Ta'ala. Berkat majlis-majlis nang kaya ini nah. Mudahan menambah-nambah kuat cinta lawan Nabi Muhammad. Bertambah rindu lawan Nabi Muhammad. Rugi banar mun sudah umur berapa puluh tahun kada kawa cinta lawan Nabi. Apalagi di atas umur 40 tahun, kada melidap hati pian lagi talah mendangar ngaran Rasulullah, berarti kita tu jauh banar lawan Nabi. Jangan dilihatakan, jangan dibiarakan diri kita ini nah. Nang di dunia ini sudah jauh dari Rasulullah, baharaplah kena hari kiamat supaya parak lawan Nabi, dapat syafaat Nabi. Mun di dunia ni ja nah lah, lawan Nabi kada tatahu, lawan salawat kada tapi tugul, lawan salawat kada tapi cinta, baharap kan hari kiamat handak dapat syafaat Nabi. Diharapan. Karena akhirat itu pembuktiannya kena sewaktu di dunia. Bila di dunia ini sudah cinta lawan Nabi, cinta lawan salawat, insya Allah hari kiamat kita takurubut lawan Rasulullah. Tujuan yang kita harap ya Allah Ta'ala, maamalakan ilmu, kada nang kaya urang jua banyak bisi ilmu, nang kaya banyak baamal. Baamal pulang belum tentu jua pulang diterima Allah kah kada kah, kada tahu. Lalu dengan berkat salawat tadi, insya Allah ibadat-ibadat kita nang banyak kekurangan, insya Allah Tuhan kena menutupiakannya berkat Nabi Muhammad. Jadi jangan dilapas salawat, cintai salawat jar guru bahari. Kalau perlu rindu lawan nang disalawati nitu nah. Jatuh cinta lawan nang disalawati nitu nah, yaitu baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang mana sidin itu diberi Allah keistimewaan kadada duanya di alam semesta. Khalqan wa khulqan misluhu lan yujada. Mubyadda laun, mubyadda laun mansyuratan alal marril ayyami wassinin. Mubyadda laun. Bungas banar urangnya. Kadada sesamaannya. Pokoknya Allah membikin Nabi Muhammad adalah sesempurna mungkin. Ha? Sampai ada qasidah syair menyatakan Nabi Muhammad tu lebih unggul daripada bulan purnama. Bahkan bulan purnama tu ja jadi terlihat bagus dan indah karena mengandung nur Nabi Muhammad. Khalqan wa khulqan misluhu lan yujada, mubyadda launin qad tasyarraba humratan, dza kamatin marbu'atin suqiyat nada. Karena maulid-maulid itu barataan mengesahakan tentang keistimewaan Nabi Muhammad, mengesahkan tentang akhlak-akhlak Nabi Muhammad. Mun urang cinta lawan Nabi, mendangar maulid tu himung. Tapi sebaliknya, urang nang kadada perasaan ta'alluq cinta lawan Nabi, mendangar maulid tu kipuh. Biar kada mengerti maulid Simtud Durar, maulid Diba, maulid Al-Azab, tapi ketuju mendangar itu masuk kena ke hati pian, masuk kena ke pengerasaan pian, pian rindu kena lawan Nabi Muhammad. Itu hebatnya salawat maulid Habsyi itu. Menjadikan hati kita ni nah keganangan kena lawan nang disalawati berkat duduk di majelis maulid Nabi. Bila pian handak membungun pohon makan durian, adalah membungun di pohon durian. Handak memutik apa, buah rambutan, membungunnya di pohon rambutan. Pian handak dapat rahmat Allah, membungunnya di pasar, kada mungkin. Bila pian handak rahmat Allah, dapat syafaat Nabi, di mana membungunnya? Tuh, di majelis nang dikuya Nabi Muhammad. Alhamdulillah, kita bisi peguruan Maulana Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani nang semasa hidupnya habis-habisan menguya nang ngaran Rasulullah nini. Hah? Habis-habisan. Sampai kada mencungul lagi diri seorang nini, nang nampak itu hanya satu, kemuliaan daripada Nabi Muhammad. Itu kena ujungnya talah, itu kena talah penghabisan makom kena pian ketetugulan salawat nitu lah. Kada merasa diri lagi nang harat. Nang harat tu satu ja, Nabi Muhammad sorang pang. Bapa baharat-harat diri. Karena kita ni kada nang tentunya jua kena mati nang kaya apa. Jadi kada wani baaku diri harat jadi tuan guru surban ganal, kada tentu jua. Surban ini kawa jadi lilit. Nih, selendang kawa jadi tukar. Jar guru ulun Kiai Haji Ahmad Bakri talah. Surban gani kawa jadi dililit. Tuh, tukar di pasar banyak jua urang bejual. Selendang kawa aja banyak jua urang bejual, gamis ada jua urang bejual. Tapi masalah ilmu agama ini bukan hanya sekedar dituntut, tapi perlu dengan wirid dan amaliyah nang istiqomah, sambil pulang melatih hati, menjaga hati dari sifat-sifat nang kada bagus. Kada gegampangan ta'rifnya ulama pian. Ih. Tapi mudahan aja tabarakat salawat kita ini dapat kemuliaan jua dari Allah ta. Dapat kemuliaan daripada Allah. Insya Allah kada rugi tahu orang nang duduk di majelis salawat. Kada rugi orang nang maamalakan salawat, apalagi di akhir-akhir umurnya, orang nang istiqomah lawan salawat tu, insya Allah dapat rahmat ridho Tuhan pian. Dapat rahmat ridho Allah. Minimal sehari semalam jangan dilapas salawat minimal 500 kali, 500. Mudahan taamalakan aja nah. Pian tuhuk dah pengajian sana tulak, pengajian sana tulak, pengajian sana tulak. Buktiakan pian itu nah bepekoleh mengaji. Ha? Majelis anu tulak, sana tulak, anu tulak, sana tulak, sana tulak. Tapi imbah bulik ke rumah guring. Kadida artinya. Ujar Imam Busiri napa yo? Astaghfirullah min qaulin bila amalin laqad nasabtu bihi nasalan lidzi uqumi. Ilmu tanpa amal laksana pohon kadida buahnya. Kadida hasilnya pang. Hah? Kenapa beilmu banyak, bamal kada? Dan amal itu kena anugerah Allah, pemberian Allah berkat mewirid-wirid salawat tadi. Asik kena pian lawan nang urang pian salawati nitu nah. Keganangan kena pian nang kaya apa rupanya. Nang kaya apa tangan sidin nitu nah. Nah, mana tangan Rasulullah tu bila menyentuh sesuatu, sesuatu yang disentuh Nabi tadi jadi mulia dan jadi beberkah. Asa kepengen kita ni handak besalaman lawan Nabi. Asa kepengen mata kita nang dua bigi ni nah melihat wajah Nabi Muhammad. Hah? Keinginan hati kita itu nah ada ikhtiar usahanya, yaitu salawat tugul. Ada nang wali-wali bebinian itu nang dijadikan Allah wali berkat tugul maamalakan salawat dalail. Kada banyak, sekali ja sehari sehatam. Betetel wali urang nitu. Arti wali tadi urang nang dibukakan Allah rahasia makrifat lawan inya. Di antara makrifat tadi orang nang mengenal dirinya, mengenal Allah Tuhannya, mengenal dirinya hamba. Kenapanya dibari Allah makam bujur kawa mahambakan diri lawan Allah? Karena inya tugul lawan salawat. Karena inya tahu sudah rahasia salawat tadi siapa. Inya memuji Nabi tadi, rahasia memuji Nabi tadi apa? Ha? Karena jadinya hidup unda ni gawian memuji Nabi ja, besalawat lawan Nabi ja, mengesahkan Nabi ja, hilang diri seorang ni nah. Hilang diri. Nang ulun pender ni nah, pian bila pian mamakai pian merasa. Juran tah. Ha? Sebab kita kawa bepender ni sebab alhamdulillah tugul jua lawan salawat. Jadi kawa merasakan lawan salawat tadi. Mun urang kada pernah maamalakan, nang kaya apa inya handak mamender? Inya kada tahu jalan handak ke Surabaya. Memadahkan Surabaya nang kaya ini, kaya ini, kaya ini, inya kada pernah ke sana. Kada anu lagi. Mun urang nang dasar sudah tahu daerah Surabaya, membawa urang, insya Allah selamat tak. Mudahan tugul lawan istiqomahnya aja lagi nah. Apa lagi nang pian tilik hidup nini? Umur sudah berapa? Nang dipikirakan tu supaya mati dalam keadaan husnul khotimah, mati dalam keadaan didatangi, melihat lawan Nabi nitu pang, nitu pang lagi. Handak kena di ketika sudah handak ajal sampai sudah lawan diri salah, datang baikungan Rasulullah nitu nah, ya Allah, nang Nabi Yusuf itu nah dibari Allah kebungasan. Urang melihat Nabi Yusuf tu panggal tangan, ya tu kada merasa, kada merasa tangan panggal. Coba bayangkan. Mbah melihat wajah Nabi Yusuf, takjub kebungasan lawan Nabi Yusuf, kada merasa tangan panggal. Apalagi Rasulullah. Dan itu penting banar supaya diri kita ni nah selamat mati husnul khotimah tadi nah. Karena hidup ni kadada nang tahunya lagi, bujuran. Bu, hidup ni kadada nang tahunya, tuan guru kah kada tuan guru kah. Siapa nang memakai, siapa nang mengamalkan, inya nang selamat. Nya pian nasihat-nasihat ulama tu asal pian pakai amalakan ja biar sebuting, pian nang untung. Biar ngaji situ, ngaji sini, ngaji sana, tapi tadi julan mbah bulik sudah ai. Kalau pang taamalakan istighfar kah, salawat kah, ilmu tadi memusahadahkan Nur Muhammad kah, maanu mayakinakan diri seorang ni hina, seorang ni kada bisi napa-napa, seorang ni kada kawa baapa-apa, mayakinakan nang kitu nah, melatih hati, mendidik hati, manfaat jua umur. Asik kena pian bujuran tah. Ha? Kada usah nitu dulu. Pian baca salawat. Waktu pian membaca salawat tadi nah, pian rasaakan didangari Rasulullah ja. Tuh himung banar sudah. Rasa didangar Nabi pian baca salawat tadi. Alatan memuji Nabi tu nah rasa didangari Rasulullah, uma himung banar hati. Ya Sayyidi ya Rasulullah, khudh biyadi, ma li siwaka wala alwi ala ahadi, fa anta nurul huda fi kulli kainatin, wa anta sirrun nada ya khaira mu'tamadi. Asa luar biasa sudah, asa didangari Nabi ja sahimung hati. Apalagi rasa dipandang Nabi Muhammad, kita duduk membaca salawat itu nah, rasa dipandang, diitihi oleh Nabi. Jangankan Nabi meitihi, andai kata kaya Abah Guru Sekumpul tu ja nah lah, kita beibadat, kita bewirid, sidin nah duduk di hadapan manjanaki, uma hati nang kaya apakah riang gembiranya. Apalagi mun Rasulullah, apalagi mun Allah nang menyaksiakan ibadat kita tadi. Dan kita sudah tahu diri tadi, ya Allah Ta'ala, begawi beibadat tadi semata-mata mengesahakan Nabi Muhammad. Arti mengesahakan Nabi Muhammad tadi, mempanaakan diri lain sorang nang bisi kebaikan ini nah. Lain sorang nang harat kawa bewirid, kawa beibadah, semuaan adalah berkat nur Nabi Muhammad. Aku terbuka hati handak bewirid, berkat Rasulullah. Aku kawa bewirid, berkat Rasulullah. Lalu asikakanlah diri kita itu dalam memusyahadahkan, mengesahakan Nabi. Muntung baca salawat, hati mengganang lawan nang pian salawati tadi. Nah, kita kada perlu dipuji urang, kita kada perlu dikenal urang, cukup mengesahkan Nabi aja. Dipuji urang, terima kasih, kada dipuji urang, memang diri kita kada berhak untuk dipuji. Ini kena datang ujian dari Allah ta. Manusia memuji, manusia menghina, datang kena ujian nang kaya apa diri kita tadi, nang mengaku diri tadi nah. Hah, bujur kah? Tapi tang baca aja dulu salawat. Nah, tang kesahakan aja dulu Nabi Muhammad. Insya Allah ta saurangan kah banyak urang kah, nya sudah temahir kaya itu hatinya tetap asik lawan Nabi. Apalagi ulun pian kawa merasaakan, pian melihat salawat, pian membaca salawat, pian duduk di majelis salawat, semuaan itu adalah berkat nur Nabi Muhammad. كل غصن في الورى يبدو لنا من جمال. Semuaan daripada berkat Nabi Muhammad. فما من خلق في البرية المحمود إلا وهو متلقى عن زين الوجود. Tu amalan nang tuha-tuhaan sudah, mun mulai lagi anum nang kaya ini nah sudah musyahadahnya lawan Nabi Muhammad, asik ai lagi. Iya nang mau temimpi tu lawan Rasulullah, karena amalnya bujur, muntungnya basalawat, hatinya pun itu lakas banar. Berapa hidup sudah bulan Maulid nih? Mun sawat kada ada temimpi-mimpi nah lawan Nabi, menangis kita. Kenapa jadi kada temimpi lawan Rasulullah? Ujar Habib Ali Al-Habsyi, kadida penghalang nang paling berat daripada bemimpi lawan Rasulullah karena maksiat dan dosa di hati kita. وأجلي صدأ قلب الكثير صداؤه، وأجلي صدأ قلب الكثير صداؤه، Nyawa te kada kawa melihat Nur Muhammad, nyawa kada kawa merasaakan berkat Nabi, nyawa kada kawa memandang berkat Nabi. Kenapa? Karena dosa di hati nyawa tu nah banyak banar. Dosa di hati di antara yang takabur, sombong. Selama ada sombong, takabur, kada kawa melihat Nur Muhammad, kada kawa memandang berkat Nabi Muhammad, dihijab Tuhan. Dihijab Tuhan. Buktinya siapa? Tuh iblis. Waktu اسجدوا لآدم, iblis kada mau. Karena inya kada melihat nur Nabi Muhammad di kandung Nabi Adam. اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس. Iblis kada hakun. Dah jar iblis nda. Baapa sujud lawan makhluk nini? Sujud lawan makhluk kada mau. Unda handak sujud lawan Allah haja. Handak sujud lawan Allah haja, kada handak sujud lawan Nabi Adam. Padahal sujud di sini maknanya bukan menyembah Nabi Adam. Urang membaca salawat tu bukan menuhanakan Nabi Muhammad. Sujud maksud di sini penghormatan kepada Nabiullah Adam. وبوجه آدم لاح هذا النور إذ خرت ملائكة المهيمن سجدا ولسائر الأصلاب منه منقل حتى استقر بوالديه وعبدا. Karena Nabi Adam mengandung nur Nabi Muhammad, alam semesta disuruh hormat lawan Nabi Adam, jihad awaknya. Tapi hakikatnya menghormati kepada nur Nabi Muhammad yang ada di situ. Yang dikandung oleh Nabiullah Adam. Iblis kada hakun. Sampai di zaman kita wayah ini nah, umat Nabi Muhammad, yang mana Nabi Muhammad membacakan ayat, "إن الله وملائكته يصلون على النبي." Andai kata umat Nabi Muhammad ini sikung-ikung di dalam bersalawatnya Nabi, tetap Nabi Muhammad tu mulia. Allah sudah bersalawat, harat salawat Tuhan lawan Nabi dibanding kita. Kenapa jadi kita disuruh Tuhan bersalawat lawan Nabi? Supaya kita ini nah ada terait lawan Rasulullah, terhubung lawan Nabi. Itu jadi disuruh bersalawat. Supaya kita nang uhu, nang hina ini, banyak dosa ini nah, dapat kena rahmat unda jar Tuhan, unda bari nyawa nah, siapa mau mengucap salawat. Unda nah jar Tuhan bersalawat sudah lawan Nabi Muhammad, nyawa pulang ai urang beiman jar Tuhan, seakan-akan nang kaya itu. Jadi bila kada mau memuliakan salawat, kada mau mentakzim salawat, hati-hati. Pina non iman. Artinya kada beiman. Sebab tu pahamannya, mafhumnya, balikannya, ya ayyuhalladzina amanu, balikannya bila kada mau bersalawat. Kada aja. Kadida di zaman Nabi bemaulitan. Di zaman Nabi tu kadida bemaulitan, melihat lawan Nabi beikung. Apa nang diperingati maulidnya? Bila handak keganangan lawan Nabi, bila handak melihat akhlak Nabi, datang bedapat lawan Nabi. Oh, tabiin, tabiin kadida mau ada riwayatnya nitu. Ulama-ulama besar telah mengadakan pembacaan maulid besar-besaran tu banyak. Habib Umar bin Hud Al-Attas Keramat Cipayung itu setiap 12 Rabiul Awal acara Maulid Rasulullah diselanggakan sidin besar-besaran sampai menyembelih sapi lebih daripada 40 ikung. Ayo pian. Habib Umar Hud Al-Attas Keramat Cipayung. Kalau di Jakarta itu Habib Ali Kuitang Al-Habsyi nang mengadakan besar-besaran Maulid Nabi. Nah, manggawi ini barataan ulama-ulama kita ahli sunnah wal jamaah yang mereka itu diberi Allah anugerah luar biasa. Kemuliaan. Di zaman ke atasnya lagi Sayyidi Ahmad Al-Badawi itu bukan hanya urang nang kaya awam nini nang datang, urang ahli barzah datang. Bukan urang hanya ahli barzah, bubuhan makhluk jin datang ke hadir majelisnya Maulid Sayyidi Ahmad Al-Badawi. Jadi bila ada nang wahini memadahkan maulid bid'ah, maulid syirik, jangan didangari, biar aja inya. Kita bemaulidan itu lantaran kita ni rindu lawan Nabi, cinta lawan Rasulullah. Bukan menuhanakan Nabi Muhammad, bukan menganggap Nabi itu Tuhan. Allah tetap Allah, Nabi tetap Nabi. Tadi tu nah, sujud lawan Nabi Adam. Hakikat sujud lawan Nabi Adam tu maksudnya itu ya menghormat. Karena Tuhan nyuruh, iblis kada hakun. Ni umat Nabi Muhammad disuruh bersalawat lawan Nabi Muhammad, disuruh Tuhan bersalawat, ada nang kada hakun, sama nang tadi iblis tah. Jadi biar aja liatakannya nya kena bisa aja berurusan lawan Tuhan. Ada kita ni napa ada. Penting gawi kita, kita kada perlu mengurusi urang. Apa aja memuji-muji Nabi, urang cinta. Ada kawa ai urang cinta tu, pokoknya mendengar pujian Rasulullah tu himung hati. Wajib kita begembira. Saka kada diutus Nabi, kita nini kadida jua di muka bumi nini. Saka kada berkat Rasulullah, kita kada diberi Tuhan rezeki. Saka kada berkat Rasulullah, kita kada kawa hidup. Semuaan tadi dari Allah, cuma melewat perantara nur Nabi Muhammad. Menghormat kuitan aja dapat ridho Tuhan, apalagi meingatakan berkat Nabi Muhammad. Kadanya syirik pang, Allah jua nang tukang bari, kita kadada menuhanakan lawan Nabi Muhammad. Tampulu live di TV, jadi kan urang mendangar di mana-mana, karena seakan urang kita bemaulidan itu kada bisi dalil, komplit dalilnya. Jangan takutan pian dipadahkan urangnya, ada nang ulama-ulama YouTube nitu nah, nang mahantup-hantup bemaulidan, memadahkan Burdah tu syirik. Jadi imbah nang kita urang-urang awam bah mendangar itu takutan ai lalu, apalagi nang hanya badadangar ilmu sikit. Langsung kada mau lagi datang ke Burdahan. Burdah tu mengandung syirik ja, mensekutukan Tuhan ja. Haratnya pang Nabi Muhammad tu ampun alam semesta, makanya maulah ni Allah, kenapa jadi Nabi Muhammad ampunnya? Nah, kada mengerti ta. Arti kada mengerti, kada paham. Ngalih urang kada paham, ya Allah telah. Pian besoalan urang, urang kada paham. Bihimat pian menjelasakan nang ngaran urang kada paham, sakit kepala. Badangari sudah eh. Urang kada paham. Ujar Habib Muhammad bin Alwi Al-Maliki Mekah, wali kutub Mekah, bila kada senang lawan maulid Nabi Muhammad, seakan-akan inya tu kada senang Nabi Muhammad dilahirakan. Ayo pian. Sebab maulid tu kisahnya kelahiran Nabi. Fahtazal arsyu taraban wastibsyara, wazdada kursiyyu haibatan wa waqara, wamtala'atis samawatu anwara, wa nazzatil malaikah tahlilan wa tamjidan wastighfara. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Han, Maulid Diba. Menjelang lahirnya Nabi Muhammad. Ha, ketika lahirnya Nabi Muhammad, ujar Syekh Abdul Rahman Dibai, aras berguncang. Alam semesta ini riang gembira menyambut lahirnya Nabi Muhammad. Riang gembira menyambut lahirnya Nabi Muhammad. Jadi kena bilanya ada urang bamaulitan, baasrokol badiri, itu memang disunatakan. Wali dzikrihi maulidihi yusannu qiyamuna adaban lada ahlil ulumi ta'akkada. Di antara adab maulidnya Rasulullah, di ketika kelahiran Nabi dikesahakan, sunat berdiri. Fahadarat bitaufiqillah as-Sayyidatul Maryam wa Sayyidah Asiyah wa ma'ahuma minal huril ain man qasamallahu lahu minasy syarafi bil qismatil wafiyah. Fa atal waqtul ladzi rataballahu ala huduri wujud hadzal maulud. Fanfalaqa subhul kamali minan nuri an amud. Wa barazal hamidul mahmud mud'inan lillah bita'zimi was sujud. Sallallahu, lalu berdiri karena kisah lahirnya semulia-mulia makhluk Allah. Karena waktu Nabi lahir tadi, alam semesta bergembira. Jadi disunatakan ciri kita bergembira lahirnya Nabi, berdiri. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Lalu tukang syair membaca lagi, nah. Asyraqal kaunu ibtihazan biwujudil Mustafa Ahmad wa li ahlil kauni unsun wa sururun qad tajaddad. Allah ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika. Rami kalau telah sambil berdoa pulang waktu asyraqal tu kabul. Nah, Allah yarham, Abah Guru Sekumpul kaitu. Abah Guru Sekumpul tu bila asyraqal, ya Allah, berkat Rasulullah, berkat Maulid Rasulullah, berkat Habib Ali Al-Habsyi, berkat seluruh wali-wali, ampuni dosa ulun, dosa bini ulun, anak ulun, keluarga ulun, nah, dingsanak ulun, tetangga ulun, murid-murid ulun. Berdoa Abah Guru Sekumpul di situ waktu asyraqal, karena kita yakin waktu asyraqal tu Nabi datang. Kadida aja mana melihat, iya nyawa picak. Kenapa kada kawa melihat Rasulullah? Iya nyawa tadi pang urang bersalawatan nyawa kada ketuju. Mun urang dasar cinta lawan Nabi, bujuran tah, mun pian dasar bujur cinta lawan Rasulullah, talah kuat hati, salawatnya istiqomah pulang lawan Rasulullah tu rindu banar, talah bisa aja dibukakan Tuhan hijab waktu asyraqal tu melihat lawan Nabi datang. Abah Guru Sekumpul tu pian kada kawa membaca salawat sedikit aja. Kada kawa mengesahkan Nabi sedikit aja. Cangang kena ke atas. Datang urang bikungan. Urang bersih sudah, urang ahli wirid, urang ahli salawat. Lalu merasai lawan salawat tadi, merasai kehadiran Nabi Muhammad. Munnya kada pernah membaca salawat, kada mengamalkan maulid, kada mengamalkan burdah, mana tahu rahasia burdah kaya apa, mana tahu rahasia maulid. Bila handak tahu nyamannya rasa soto, siapa tuh orang berjualan, datang ke situ, makan di situ nah, merasai, hanyar tahu. Mun pian mengesahkannya, dah, dah, sini dah, nyawa tahu lah soto si anu itu nyaman banar, nyawa nyamannya, merasai kada pernah, cuma mengesahkan aja, kawa lah inya mengesahkan nyamannya tadi, mun kada inya makan di situ, hanyar tahunya rasanya. Kada tahu rasanya salawat, lezatnya salawat itu, mun kada pian tugul dulu mengamalkan. Yang penting tadi amalnya, bukan pendernya. Ujar Habib Saleh bin Muhsin Al-Hamid Tanggul, hujan itu, sebelum hujan itu biasanya petir gerugum-gerugum. Bukan gerugum-gerugum petir nitu nang menyuburakan tanaman. Hah? Nyaringnya petir nitu nang menyuburakan tanaman. Tapi banyu hujan nang menetesi ke permukaan bumi, itu nang menyuburakan tumbuh-tumbuhan. Artinya tu ilmu tu biar nang kaya apa nyawa pendernya, mun nyawa kada baamal, tetap nyawa kada dibari Tuhan ma'rifat. Jangan sampai terdinding masih lawan ilmu. Ilmu tadi perlu supaya jangan tepandang lagi beilmu tadi nang kaya apa, ada wiridnya. Ya urang bahari ini tuh mengaji sifat 20 tuh lawan wirid amalnya, lalu berasa ai makrifat lawan Tuhan. Ada kita kaji banar makrifat, bungkas banar ilmu makrifat. Hah, mbah baamal, sumbahyang lima waktu, tebulirit. Untung jua masih mau sumbahyang, untung jua masih mengiktikatakan sumbahyang tu wajib. Nya ada jua kegancangan ilmu makrifat, pahabisannya mengenal diri, mengenal Tuhan. Hah? Di diri unda ni ada Allah jinya. Bilanya unda kada sembahyang ni, nya Tuhan jua. Ah, hati-hati tak. Ih. Bahaya jua belalajar mun ilmu tah. Syarat pian handak belajar ilmu tadi cari gurunya nang bujur besanad mun kawa. Ha, gurunya tadi belajar dari guru ini, dari guru ini, dari guru ini, ada sanadnya mutasil. Jangan nang sembarangan belajaran. Dan kita pender-pender ini insya Allah talah, nang pender bahari-bahari jua nang Abah Guru Sekumpul tah nitu ja. Ulun ketuju menguya nang barkat guru ja nih. Mun menguya diri sorang ni apa nang dikesahakan, kada bisi kesah tadi. Jadi mengesahkan peguruan jua mudahan kawa menuruti nang kaya peguruan. Itu nang ngaran murid. Mun memender guru haja harat, guru sorang kada bewirid jua, luput ngarannya. Allah, Allah. Parak jua haul guru ulun Kiai Haji Ahmad Bakri. Hah? Ini Gambut. Untung sudah sidin bedahulu. Allah yarham Guru Juhdi bedahulu bulik sudah, untung jua sidin. Han. Sidin meninggal, sidin habis umur tu ada nang menjamin peguruan. Handak meninggal dunia, guru nang datang menyaksiakan pahabisan murid nih terakhir kali supaya jangan diganggu iblis lawan setan. Datang guru menyaksiakan. Tahu kena mun kita nang mati, busia hantu nang datang menggoda. Ih, ih. Nya besumpah pang sudah iblis ni supaya kita ni mati kafir. Kada senang iblis tu bila umat Nabi Muhammad ni mati husnul khotimahnya. Ha? Nah, oleh karena itu cari jalan julun tadi supaya nah akhir umur ini nah ada nang mendampingi. Oleh karena itu ujar Abah Guru Sekumpul, ingatakan, yakinakan salawat nang nyawa baca itu hakikat adalah guru bagi nyawa. Jadi nyawa lawan salawat tu ta'zim, lawan salawat tu hormat, karena nyawa maanggap salawat tu guru, karena salawat tu memang menempati makam syekh murabbi mursyid, guru nang membimbing lawan kita. Bila pian tugul maamalkan salawat sehari 7000 ja nah lah, pian langsung dibimbingkan oleh Rasulullah. Orang nang maamalkan sehari salawat 7000 diberi Allah ilmu laduni tanpa belajar. Ada nang kawa maamalakan ini, lalu inya bepender masalah ilmu-ilmu nang kaya itu tu lah, mentakjubakan, memang diperolehnya daripada wirid tadi, dapat ilmu laduni. Tuhan membari lawannya, kenapa inya bewirid? Padahal urangnya telah mengaji bebungulan aja asalnya. Tapi dibari Tuhan labih. Kenapa? Inya dasar sebelum baca salawatnya ta'zim lawan gurunya dulu. Sebelum baca salawat mahadirakan gurunya. Insya Allah sampai kiamat dah kada malapas urang di Sekumpul. Mudahan sidin aja tah maakui kita ni nah murid. Yang penting ampun paguruan ni nah. Jangan sampai tarekat Samaniyahnya sudah diijazahkan sidin, burdahnya sudah, maulidnya sudah. Mun nyata sudah kita melihat guru ni nah luar biasa mulianya, jalan mana kita mau umpati, biar sebuting ada wiridan sidin, ambil pakai. Ujar Abah Guru Sekumpul bahari, tutuk sarakai imbah dituntut dipakai, nah kaitu tah. Biar kada tapi banyak bisi ilmu, tapi lawan nang sebuting lum pender hari ini nah lah, pian kacak mati, dapat pian Rasulullah. Bamimpi kena mau badapat Nabi. Ha? Berkat mau bamimpi badapat Rasul, insya Allah kena sebelum mati Nabi datang waktu pian handak sakaratul maut. Sebab Nabi berjanji, "Man ra'ani fil manam, fasayarani fil yaqadhah." Siapa pernah bemimpi melihat aku waktu guring, anu kena melihat jua inya waktu aku waktu bangun. Inni muhibbun bi dzikri Ahmad. Inni muhibbun bi dzikri Ahmad. Basir muhibban, basir muhibban, walau bi ru'ya, basir muhibban, walau bi ru'ya. Mudahan mau Rasulullah mendapati kita dalam mimpi. Mau banar Nabi. Nabi tu urangnya pengasih penyayang. Nabi tu sayang banar lawan umat. melebihi kuitan lawan anaknya. Kuitan lawan anaknya sayang luar biasa. Nabi Muhammad lebih daripada itu. Kasih sayang Nabi tu ke umat sampai sidin handak sakaratul meninggal, merasakan sakaratul maut sakitnya luar biasa. Minta lawan Jibril, "Hai Jibril, minta lawan Tuhan lah, sakitnya sakaratul maut seluruh umatku julung lawan aku aja lah menyandang." Ayo Nabi kita nih umat aja nang diganang. Tahu kita nih ada jua kah mengganang lawan Rasulullah? Hah? Jadi antara mengganang lawan Nabi tadi nah, berterima kasih lawan Allah atas dijadikan umat Nabi Muhammad, nuntung baca salawat, ya Allah nah limpahakan salawat rahmat pian kepada Nabi Muhammad. Angkatakan derajat kekasih kami ya Allah Nabi Muhammad, artinya minta lawan Allah jua. Allah, Allah, mudahan terbuka tadi nah hati ya Allah Ta'ala. Nah, belum pender tadi, insya Allah nang ahli-ahli salawat nih, nah, nang istiqomah-istiqomah salawat lah. Nang ulun pender tadi nah semasuk hati pian, pian merasa. Nang kaya apa waktu membaca salawat, nang kaya apa rasa didangari Nabi, nang kaya apa rasa pian dipandang Nabi Muhammad. Apalagi kawa merasakan lain akun baca salawat. Tapi tu hati lah main, jangan di muntung. Oh, aja Idah, unda kada baca salawat. Lain unda baca salawat nih, unda kada bisi amal, unda kada bisi ibadat. Dasar kada bisi, kada bisi amal, dasar kada bisa baca salawat. Burdah kada bisa, baca dalail kada, kada pernah bewirid. Adi ini urang nang hatam seharian dua kali hatam dalail, hatam anu, berapa kali sehari baca burdah, inya merasa kada bisi amal. Nah, itu nah hebat mun dasar kada bisa baca burdah, kada maamalakan, kada bisi kesah, dasar kada bisi kesah. Adi ini urang nang istiqomah, lalunya kada merasa kada bisi kesah, itu nang luar biasa. Jadi mudahan nang tugul mengamalkan salawat ini dapat rahmat Tuhan. Jangan sama iblis tadi ya Allah Ta'ala. Iblis kada mau sujud lawan Nabi Adam, diusir Tuhan dari rahmatnya. Jadi ciri urang tu jar guru tadi usir dari rahmat Allah, urang bemaulitan kada mau hadir, urang beburdahan kada senang, urang salawatan maharamakan, urang besalawatan membid'ahakan. Nah, ini urang nang dijauhkan Tuhan dari rahmatnya. Mudahan kita jangan tergolong golongan urang nang kaya itu. Dan kita mengamalkan salawat, membaca salawat itu karena cinta lawan Nabi. Ketuju mendangar urang memuji-muji Rasulullah nitu nah. Ha? Ya jamalan qad tajalla bil masyariq wal magharib, marhaban ahlan bi syamsin khafiyat fihal kawakib. Unta, jikalau dibacaakan salawat pujian lawan Nabi, unta tadi berjalan dengan senang dan gembira, kada merasa uyuh. Andai kata ada unta nang kehausan, kelaparan, keuyuhan, lalu disenandungakan pujian lawan Nabi Muhammad, sigar unta tadi, binatang aja. Ha? Mun sawat umat Nabi Muhammad kada senang lawan pujian lawan Nabi, uhu pada unta. Apa syairnya talah? Fahim taraban kama hama wa hamad wa illa fa innaka fi tariqil hubbi kadzib ama hadzal aqiqu bada wa hadi kibabul hayla ghadwal madarib. Sambil dipuji-pujian tadi, unta tadi berjalan dengan riang gembiranya. Mendangar kisah Nabi Muhammad. Ujar Syekh Abdurrahman Ad-Dibai pulang talah, "Falau anna sa'aina kulla yaumin alal akhdaqi la fauqan najaib, walau anna amilna kulla hinin li Ahmad maulidan qad kana wajib." Wajib jar sidin unda memperingati maulid Nabi bukan hanya setahun sekali, saban hari unda wajib memperingati maulid Nabi. Arti memperingati maulid Nabi tadi, mengingat kemuliaan Nabi nang waktu dilahirakan ke dunia, melihat akan keistimewaan kemuliaan Nabi ja nang harat, meingatakan diri sorang nang kada bisi sifat nang kaya itu. Jadi wajib meingatakan kisah Nabi itu, meingatakan ke diri sorang kada bisi kisah, bisi kisah. Mudahan nang sugih-sugih terbuka hati nih bemaulitan di rumah. Guna apa membangun rumah ganal mun kada diisi lawan ibadat? Ha? Siapa menghadiri majelis maulid Nabi Muhammad selangkah kaki menuju mau rumah nang pian datangi tadi, sebuah mahligai Allah bari pian dalam surga. Ha? Misalnya acara orang di masjid sini, mulai mana pian telah? Tapi bapikir jua pang, mun rumah jauh banar di Perumnas di Banjar Indah situ, mulai sana bejalan sampai kemari. Ih, bagus saja pang mun basembahyang subuh. Mun jam 9 pian tulak, bejalan mulai situ ke sini, urang bulikan pian datang. Luput jua pulang. Man azzama maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam sababan liqiraatihi wa la yakhrujuna minad dunya illa bil iman. Siapa maadakan pembacaan maulidnya Rasulullah karena gembira menyambut bulan lahirnya Nabi Muhammad, karena gembira diutusnya Nabi Muhammad, karena gembira lawan Allah atas anugerah aku dijadikan umat Nabi Muhammad, karena bersyukur lawan Allah aku ni dibari Allah iman Islam berkat Nabi Muhammad, aku bersyukur atas anugerah rezeki nang Allah bari berkat Nabi Muhammad. Kesyukuran kaitu maadakan maulid Nabi, Allah balas lah membesarakan maulid Nabi tadi, nah, matinya husnul khotimah. Masuk kubur, lepas siksa kubur. Lepas siksa kubur. Ya Allah, ya Allah. Untung nang sugih, nang bisi duit tabalabihan, beri makani umat Nabi Muhammad. Sekali setahun undang grup maulid. Nang bagus banar tu rawi maulid tu nah dibaca. Jangan sair tarus pian. Kasian jua tukang tapak kapadas tangan. Kada menyalahkan pian menyair banyak-banyak tu kada, bagus ja menyair tu supaya menambah kemeriahan. Tapi rawi maulid tadi tu harat banar berkatnya, harat banar anunya, manfaatnya. Adi ini rawinya telincawi, sair anu banar behimat. Sebelum rawi, sair. Mbah rawi sebuting, sair. Mbah tuntung rawi sebuting, sair pulang. Anu diganang nang tukang tapak terbang tu nah, kasian tangannya padas. Nang tukang sair, nyaman ai. Paling mihni banar tu tiga buting rawi hanya sair. Sebelum nang ya Rabbi salli ala Muhammad, sair dulu di situ, hanyar ya Rabbi salli ala Muhammad tadi, hanyar laqad ja rawi sebuting, dua buting, tiga buting, sair pulang. Coba lihat kaya Abah Guru Sekumpul nitu tah. Jangan tapi banyak sairnya, kurang berkahnya. Ha, sebab nang dikisahkan tu maulid tu ada sudah Habib Ali menyusun pasal-pasalnya nitu, nah, jangan dilincawi. Apalagi bulan maulid ada kisah maulid Nabi di situ dibaca pulang nitu. Nah, jam 11 lewat sudah. Hari Jumat ja pulang tadi ya sidin. Napa pulang dipender kena Jumat, karena kita ni bisi ilmu sewalasannya jua pang. Jadi minta lawan Tuhan mudahan ahli pakai aja tah. Bukan ahli bisa mengesah aja lawan urang. Tapi mudahan kawa maamalakan, kita baharap mudahan mati husnul khotimah, di kubur kena Rasulullah memberi syafaat. Di kubur Nabi kena datang. Kita kada penting dimuliakan urang di dunia ni, dimuliakan urang syukur, kada dimuliakan urang kada masalah. Sebab lain tujuan kita dunia, tujuan kita supaya kita ni bedapat lawan Rasulullah dunia akhirat. Ujar Guru Saman Mulia, talah Guru Bangil, talah Guru Saman Mulia, lawan Abah Guru Sekumpul, selama di dunia mudahan kita Guru Zaini, Guru Saman ai, selama di dunia kada terpisah lawan Rasulullah dunia akhirat. Iya jalannya supaya jangan terpisah lawan Nabi itu jalannya ya tadi salawat jua tugul. Minimal sehari semalam 500, muntung bersalawat, hati memandang nang harat Nabi ja, habis kisah nah tu Guru Juhdi taman melajari. Baca ja salawat, puji ja Nabi, supaya menghilangakan diri seorang ni nah baik, merasa diri bagus, hilangakan itu. Nah, kira-kira paham ai kalau sudah lah, asa nahap banar pang ulun kaya urang bejual obat nitu nah. Ih, mun sawat kada paham jua, tapi bawa makan aja mbah bulik nih. Nah, mudahan nah, kena hari Jumat mengesahkan kisah lahir Nabi, ma, itu, semama ada jua bacaan di situ pas kenapa kayaknya tergantung hati jua pian. Mengesahkan Nabi nitu dasar menangisan urang. Dasar ulun melihat urang menangis tu ulun umpat-umpat jua handak tetangis-tangis. Kenapa ya? Ulun himung melihat umat Nabi Muhammad nang kawa mencocorkan air mata, berarti umat Nabi Muhammad ni banyak nang cinta lagi. Ulun jauh ya Allah daripada urang-urang nang kaya itu nah. Banyak umat Nabi Muhammad nang bah kada gampangan ngaran dia umat Nabi Muhammad, artinya cinta lawan Nabi. Mudahan kita diakui Rasulullah umat, mudahan Rasulullah memberi kita syafaat dunia akhirat, dan nang umpat-umpat begawi di dalam Majelis-majelis maulid kah, majelis anu, mudahan diberi Allah panjang umur, sehat walafiat, diberi Allah rezeki halal banyak pemurah, dan mudahan mati dalam keadaan diridai Allah, husnul khotimah. Amin. Allahumma amin. Amin ya Allah ya Rabbal alamin, wa'fu anna ya Karim, wa'fu anna ya Rahim, wa'fu anna ya Arhamar Rahimin. Nas'aluka ya Allah bijahi Rasulillah, bijahi Rasulillah, bibarakah yaumi Rabiul Awal, bibarakah yaumi Rabiul Awal, bibarakah yaumi Rabiul Awal, ya Allah ya Arhamar Rahimin, ya Allah ya Arhamar Rahimin, ya Allah ya Arhamar Rahimin. Nas'aluka at-taubata wal maghfirah, wat taufiq wal hidayah, wat taufiq wal hidayah, wal istiqamah wa husnal khatimah, wal istiqamah wa husnal khatimah, wal istiqamah wa husnal khatimah, fi khair wa lutfin wa afiyah wa salama min kulli baliyah wa salama fid dunya wal akhirah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.